I would like to congratulate the Bankian Church for all the changes that I've been serving. The new use that we're sitting right now. And my laptop is not functioning well for the first แล้ว time. ก็ในคอมพิวเตอร์นี้ก็ไม่ได้ทำงานเป็นอย่างดี But I pray to God that we should ask the strength from above so that we can be able to overcome this Satan's snares. ก็เลยอธิษฐานนะครับในการ We can see that our end is coming. You believe in that? You believe เราเชื่อ that the end is coming soon. And we can see that the battles are strong and the enemy is doing his all to destroy us. สนามรบก็เข้มแข็งมากนะครับก็ศัตรูของเราก็มีจำนวนมากนะ My topic this morning is about fishing. ข้อเรื่องแบ่งปันนั้นเกี่ยวกับเรื่องการตกปลา Fishing that is related to the end times event. การตกปลานะครับ My families are fishermen in the province. ครอบครัวนะก็เป็นชาวประมง My grandparents, my uncles, and cousins mostly were fishermen. ก็ทั้งคุณน้าคุณป้าก็ทำประมง And in order to become fishermen, you have to know what kind of bait you're using to catch fish. ในการตกปลาเราก็ต้องรู้พื้นฐานตัวว่าจะใช้เหยื่ออะไรใช้ตะขอเบอร์อะไรนะ What kind of materials you can use to be effective fishermen to catch. ก็ว่าวัสดุอะไรที่จะทำให้ปลาชอบและปลาจะมากิน In this last days event, God is calling us to be fishermen. ในเรื่องเราพระเจ้าก็ให้เรานั้นเป็น And the best bait that we can give to others is the Holy Scripture. ครับก็ให้เรานั้นเป็นผู้จับปลานะครับจับคนนะครับ God is calling you and me. พระเจ้าได้เรียกคุณแล้วก็ทั้งตัวผมด้วย We are a mighty born movement, the Advent movement. เรียกเราในการที่จะเป็นการ And He is calling us to go fishing. ในการที่จะไปหาปลาตกปลา There's an illustration in Africa that in their place, the government established all publishing for fishing. ครับในมีเรื่องราวในแอฟริกานะครับ Build monuments about fish. Build monuments about fish. ก็สร้างอนุสาวรีย์ปลา Build schools, libraries, and establishments that would encourage people for fishing. ก็โรงเรียนนั้นก็ได้สนับสนุนในการที่จะตกปลาจับปลา But the problem is, no one is fishing. แต่ว่าก็ไม่มีใครที่จะไปจับปลา Until one day, one soul decided to fish. ก็ในวันหนึ่งนะก็มีคนหนึ่งก็ตัดสินใจที่จะไปตกปลา And he caught one. แล้วก็จับได้1 ตัว And all the people were rejoicing because this is the great fisherman who had catch fish. ก็ทุกคนนั้นก็ดีใจมากที่จับปลาได้นะ But after that, he never fished again. แต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยไปจับปลาตกปลาอีก There's also a story about this person asking about how to fish. ก็มีเรื่องนี้ว่าเราจะตกปลายังไง And the person said, yes, I actually, fish, but in the sense of influencing how to fish. แต่ว่าใช่อยากตกปลาแต่ว่าการที่มีความรู้ในการตกปลาจะตกปลาแบบไหน We in our church, in Bankian Church or Phuket Adventist Church, are called not to influence how to fish. ก็มันก็เป็นอิทธิพลนะส่งผลในว่าเราจะตกปลายังไง How to catch fish. ในการที่จะหาปลาใช้เหยื่ออะไรวิธีการ We are the chosen generation. God called us in a unique purpose. เราเป็นผู้ที่พระเจ้านั้นทรงเรียกมาในการที่จะทำตามวัตถุประสงค์พระเจ้า We, the Seventh-day Adventist Church, is called special people in special time. ก็เราเป็นในฐานะเซเว่นเอ็นที่เราก็เป็นบุคคลที่พิเศษในช่วงเวลาที่พิเศษนี้ In Revelation, ในนิวรณ์ chapter 12, verse 17. นิวรณ์บทที่12ข้อ17 Please open your Bible if you have one. It is a description of last days God's people and what are they about. What's their job description as people in the last days event? ว่างานการอะไรในช่วงระยะสุดท้ายที่เราต้องทำ Let me read to you the Bible text. And the dragon was angry with the woman, and he went to make war with the remnants of her offspring.
will keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. According to the verse, the offspring here is God's church. ในข้อที่นั้นนะครับการในบทของพระเจ้า God's church will keep the commandments of God and have the testimony of Christ. There are two identifying marks of who are the fishermen of God in the last days. มีสองคนนะครับไปตกปลาหาปลา They are number one, they are what? Following the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. That's number two. เดี๋ยวผมจะอ่านข้อที่ก่อนนะครับนี้ว่าพญานาคโกรธแค้นหญิงนั้นจึงออกไปที่ทำสงครามกับเชื้อสายของนางที่เหลืออยู่นั้นคือผู้ที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้าและยึดถือคำพยานของพระเยซูคริสต์ I believe in all my heart, and I'm sure you believe too, that the Seventh-day Adventists ผมเชื่อในใจจริงว่า has these two identifying characteristics. ก็มีแค่สองอย่างด้วยกันที่ว่า followers of the commandment of God and have the testimony of Jesus Christ. แล้วข้อหนึ่งก็คือว่าเราก็ทำตามพระคำของพระเจ้า In Revelation chapter 19 verse 10, ในวิวรณ์นะครับ He is calling us to have a unique application of His words. God is calling us to go fishing. He is calling us to prepare by humbling ourselves before Him. พระเจ้านั้นได้เรียกเราในการที่จะรับใช้พระองค์ And understanding that we need to be reformed in Jesus. เราควรที่จะปรับปรุงและก็ตามพระเจ้า So that we can receive the power to เราถึงจะได้ mission. รับพลังจากพระองค์ในการที่จะจับปลา And it is the time to know God's purpose เราและเป็นช่วงเวลาที่เราควรที่จะรู้พระประสงค์ของพระอง for ค์ Seventh-day Adventist ใน Church, การที่เป็นเซนเนส especially here in Thailand. โดยพิเศษที่ประเทศไทยนี่นะครับ God had established a monumental institution พระเจ้านั้นได้โน้มน้ำใจ We have the mission hospital เรามีสถานที่ต่างๆอย่างเช่น to push the medical reform, the message โรงพยาบาลมิชชั่นนะครับ We have the school เรามีโรงเรียน that would teach ในการที่จะสอน to love Jesus Christ. ในเรื่องราวของพระองค์ And we have the church, เรามีโบสถ์ which is an avenue of telling God's three angels' messages to others. ในการที่จะรับข่าวสารเรื่องทูตสวรรค์สามองค์ In any way we can, as teachers, as hotel workers, as institutional workers, or any kind of work, we have a calling ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะเราถูกเรียกจากพระเจ้า to tell or influence others and giving them the message of hope that Jesus is soon coming. ในการที่จะส่งผลกระทบและบอกเรื่องราวข่าวดีว่าพระเยซูนั้นใกล้จะกลับมา In Testimonies Volume 9, page 19, ในเทสติโมนีนะครับใน the Seventh-day Adventists have given the solemn work to proclaim the second and third message of the three angels' message. เซเว่นเดย์นั้นก็ได้รับเรื่องราวข่าวสารจากทูตสวรรค์สามองค์นะครับ It is not ใช่หรือเปล่าครับ It is not by the preacher's work to tell, but every members of this church or of our church should go out and tell to the world. เรื่องราวในการที่จะให้เรานั้นออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ Here in Thailand, ในประเทศนี้นะครับประเทศไทย we have different fields of endeavors or different influences that we are doing. เรามีสิ่งที่มันแตกต่างหลายอย่าง A question will tell us, are we fishing? ที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตอย่างที่ว่าในเรื่องราวว่าเรารู้จักการหาปลาไหม The story tells us in Revelation that John saw Jesus Christ with a book, and it's told that John had to eat the book.
ในเรื่องพระคัมภีร์ก็มีว่ายอห์นเนี่ยได้ As John had eaten the book, it is sweet to the mouth but bitter to the stomach. ก็ได้กินหนังสือนั้นฝันเห็นนิมิตก็ว่าได้กินหนังสือนั้น It is a prophecy of our origin as a church of Seventh-day Adventists. เป็นคำพยากรณ์ของเราชาวเซเว่นเดย์แอดเวนทิสต์นะครับ We didn't come for obscure reason or just came from nothing. เราได้ยินเรื่องราวเฉยๆหรือว่ารู้สึกไม่มีอะไรนะครับ We are a heaven-born movement. We are heaven-born movement. It is the heaven that is guiding this Seventh-day Adventist Church. เรานั้นเป็นผู้เกิดใหม่ของชาวแผ่นดินสวรรค์นะครับ It was in 1844, the great disappointment, when we are rejoicing that it's reflected in the revelation that is sweet in the mouth, but afterwards, after the great disappointment, it's bitter in the stomach. การที่เรานั้นฉายแสงในพระคำที่เราได้ดื่มกินเข้าไปในการที่จะให้คุณ This is the origin or prophetic origin of our church. มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำในโบสถ์ In Revelation 10, God wanted this precious message to proclaim and prepare special people to go fishing. ในวิวรณ์บทที่14ข้อ6ในการที่จะเตรียมในการที่จะหาปลาหาคน Revelation 14:6-12, which he wanted to proclaim the three angels' messages. ในข้อที่6ถึง7คือเรื่องราวทูตสวรรค์นะครับในการที่ออกไปประกาศ Let me read you Revelation 14:6-7. Then I saw another angel flying in mid-air heaven, and had the eternal gospel to proclaim to those who live on earth, to every nation, tribe, language, and people. And he said in a loud voice, "Fear God and give glory, because the hour of his judgment has come. Worship him who made the heavens and earth, the sea, and springs of water." In this verse, it is said that in a loud voice, not a timid voice, whereas we can see that, oh, I heard this message, but a loud voice that everybody can hear. In this verse, it tells a powerful message of God's justifying and sanctifying power, a message of his righteousness. เป็นข่าวประเสริฐของทูตสวรรค์3องค์ที่ประกาศอย่างดังนะครับในการที่จะประกาศให้ชนทุกชาติในการที่จะรู้จักเรื่องราวของพระเจ้า This message is not about a fear or oppression, but the message of love, peace, authority, and the government of love. ไม่ใช่เรื่องราวที่มันน่ากลัวนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักที่พระเจ้า The first angel's message tells us, or to call us back to the true worship. ในทูตสวรรค์องค์แรกในการที่จะมีการนับการที่แท้จริง Sabbath. นั่นคือนับถือวันสะบาโตวันที่7 The meaning of this Bible text is illuminates us that God is our creator. ว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ทรงสร้างเรา It tells us He's powerful. บอกให้เราทูตสวรรค์องค์แรกบอกให้เราพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีพระกำลัง You and me. ในการที่จะสร้างท่านและเรา And it also tells us that He has the power to recreate a new person in us. แล้วก็ในการที่จะปรับปรุงคนนะในการที่จะเป็นคนที่กลับใจ And by the power of the Holy Spirit and His blood, we can be a new person again. โดยพระคำของพระเจ้าและความรักของพระองค์เราสามารถที่จะเป็นคนใหม่ได้ The precious meaning of the Sabbath is the defining sign and covenant of being God's people. ในเรื่องนี้ว่าให้เรานั้นเป็นผู้ที่ดีพร้อมและเป็นคนของพระองค์ And it is the last day's history. และในวันสุดท้าย What a privilege it is to be part of God's angel's message, because we are the Sabbath keepers. ให้เรารักษาวันสะบาโตก็เป็นข้าว The second angel's message in Revelation 4 verse 8. Let me read to you. And there followed another angel saying, Babylon is fallen. Is fallen. ทูตสวรรค์องค์ที่2ได้กล่าว The ว่า great city, because she made all nations drink the wine of wrath of her fornication. จากในวิวรณ์นะครับบทที่4ข้อ8 It is repeated in Revelation 18:1-4 that the spirit of prophecy is telling us about the publishing work. The publishing work.
the work of the publishing house. ก็มีพวกข่าวสารนะครับใน And in the fourth angel in Revelation 18, it tells us about commanded for every members to give literature or these small tracts to other people. And in every possible we can put it in our pocket. We can put it in the things we can, give it to other people. Because people are quenching for salvation. People are longing to have the Savior. จะมีข่าวสารต่างๆที่เราสามารถที่จะเรียนรู้นะครับเราสามารถที่จะหาอ่านได้นะครับ Our activity this afternoon will be giving tracts to the surroundings. We will choose a place where us we can fulfill this commandment of the second angel's message. ในคำสั่งของทูตสวรรค์องค์ที่สองนะครับก็ให้เรานั้น This second angel's message, the Babylon referred to the church, the rejected, the warning of judgment. ในข่าวของทูตสวรรค์องค์ที่สองนะเกี่ยวกับเมืองบาบิโลนนะครับ God's people are called out to come out from those churches or still in Babylon. ให้จะมีโบสถ์ต่างๆหรือว่าผู้เชื่อกลุ่มเชื่อต่างๆจะออกมามากมาย They should go out because they should not be guilty of the sins that churches are committing. ก็จะมีโบสถ์ต่างๆมากมายที่จะมีเรื่องราวที่แปลกๆนะครับ Babylon means confusion. บาบิโลนนั้นก็เหมือนว่าสับสนวุ่นวายนะครับ It is those churches that teaches theological errors transferred from Middle Ages passed on to us. บาบิโลนนั้นอยู่ในเอเชียนะครับตะวันออกกลางนะครับ And to oppose this confusion means that we must go back to the Word. We must search the Scripture to avoid this confusion. ให้เรานั้นเรียนรู้ในเบื้องหลังของเมืองนี้นะครับจะรู้ว่ามีความสับสนวุ่นวาย The third angel's message in verse 19 to 11, and the third angel followed them, saying in a loud voice, "If anyone worship the beast and his image and receive his mark in his forehead or in his hands." Let me jump to verse 12. Here is the patience of the saint. Here are they keep the commandments of God and the faith of Jesus. มีทูตสวรรค์องค์ที่สามเรียกว่ามีผู้คนมากมายได้กับรูปเคารพนั้นนะครับ On this verse 12 related to Revelation 12 and 17, the patience of the saints, it is referred to not people who are in the past, but it refers to us, you and me. ก็มีว่ามีผู้ป่วยนั้นที่เป็นปราชญ์อยู่นะครับ You and me, members of Bankian Church and members of Phuket Seventh-day Adventist Church here in Thailand. ก็ไม่ต้องคิดถึงสิ่งที่ว่ามีผู้นักปราชญ์เพียงแต่ก็คิดเฉพาะในโบสถ์ว่าเป็นท่านกับเรา These are the people who know fishing, will go fishing and actually catches fish. เราในการที่จะทำให้เราเตือนสติว่าเรานั้นรู้จักการหาคนหรือหาตัวปลาหรือเปล่า And this message contains a warning: do not worship the beast. ให้เรานั้นอย่าเคารพสัตว์ร้ายนั้นนะ To wrap up the third angel's message calls us that there will be a time of the cessation or the cease of the religious liberty and liberty of conscience. ในข่าวประกาศของทูตสวรรค์องค์ที่สามก็อย่าให้เราเนี่ยนมัสการรูปหรือว่าสัตว์ร้ายนั้นอย่ายอมรับนะ There will be a time in the future that you cannot go to the church anymore. เพราะว่าในช่วงเวลาสุดท้ายเราไม่สามารถที่จะเข้าไปยังพระวิหารหรือว่าเข้าโบสถ์เหมือนอย่างเช่นเคย The churches, those apostate churches, will establish a law that prohibits you from going to church without their permission. เพราะไม่ได้รับการอนุญาตในช่วงระยะเวลาสุดท้ายนั้นคือการที่เราจะไปโบสถ์นั้น And according to Ted Wilson, the U.S., America, will be the first to reduce freedom of religion. ในนั้นได้บอกว่าในประเทศอเมริกานั้นจะเป็นประเทศแรกที่จะทำ This is the third angel's message. นั่นเป็นข่าวประเสริฐของทูตสวรรค์องค์แรก This time is not a time to fear. When the time comes. เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราต้องกลัวนะครับ But a time to rejoice. แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เรานั้น For we can see in our own eyes the fulfillment of prophecy that is
It's written in the Bible. เพราะเรานั้นรู้ว่าเป็นคำพยากรณ์ใน Don't be afraid. The same fishermen that commanded us to go fishing is the same fishermen that will go in to protect us. อย่ากลัวนะให้เรานั้นประกาศแล้วก็หาประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้า Don't be afraid of the future. และอย่ากลัวในช่วงวันอนาคตที่จะเข้ามา Already in God's hands. เพราะเรานั้นอยู่บนมือฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์แล้ว And this exciting future we are called to นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น by Jesus to go fishing. ในการที่จะออกไปตกปลาหาคนนะครับ Thailand have next have mentioned a while ago about the population of Thailand. It's 6-8 million, right? Something like that. มีประมาณ67ล้านคนของ With 96 to 98% Buddhist. แล้วก็ 90% นั้นเป็นชาว Why do you think we're here? Is it a purpose why we are here, or we are called for some certain mission? วัตถุประสงค์อะไรที่เราได้มานั่งตรงนี้ This field is fruitful harvest. เป็นช่วงเวลาที่เราต้องเก็บเกี่ยว How do we share God's message to others? In my school, I try to teach songs of our church to the Buddhists. ในโรงเรียนนะก็ได้สอนเพลงพระเจ้าให้กับ And you'll see those students are singing, "We are His hands. He's got the whole world." No wonder these Buddhists are singing these songs. ก็ได้สอนเพลงพระเจ้าให้กับชนนักเรียนชาวพุทธ In a way, we'll try to integrate faith in learning. นี่เป็นช่วงเวลาที่เรานั้นจะประกาศแล้วก็ในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวพระเจ้า We have to help people to understand this precious message, and we need to turn back to the true worship which is Sabbath. เราต้องประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าในการที่เรียนให้คนอื่นๆนั้น And to achieve this mission, we have to rely completely on God's power and righteousness. ให้เรารู้ในความชอบให้คนเหล่านั้นรู้ถึงความชอบธรรมของพระองค์ We cannot do it in our own. We are sinner and we are weak. เรานั้นไม่สามารถที่จะรอดได้ในการเพราะเราเป็นผู้ที่บาป Only through Him we can be able to go. นอกจากแต่ว่าผ่านจากพระองค์พระเยซูคริสต์ Jesus is coming soon. พระเจ้านั้นจะกลับมาโดยเร็ววัน Are you feeling it? Jesus is coming soon. We see what happening to Europe right now. There's the British exiting the euro. รู้สึกว่าอย่างนั้นว่ามีเหตุการณ์ต่างๆมากขึ้นแล้ว There's some economic turmoil. The stock markets are falling. So these are signs นี่ of เป็น the soon เหตุการณ์ return. ต่างๆที่บอกให้เราว่าพระเยซูนั้นใกล้จะกลับมา But the question is, are you fishing? แล้วคำถามนี้ว่าเราตกปลาไหมเคยหาปลาไหม God is changing our hearts as we are told this message entrusted to us as a church. ถ้าเรานั้นพุ่งไปที่พระเจ้านั้นเปลี่ยนจิตใจเรา God is calling you and me, Phuket and Bankian Church, จะเรียกร้องท่านนั้นและ to catch ในการที่จะ souls for Jesus Christ. จับดวงจิตวิญญาณนะให้พระเจ้า Not to be complacent, not to sit there and do nothing, อย่าบ่นและอย่าจะนั่งเฉยๆหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยอย่าทำ or to fulfill the Laodicean ให้เรา setting of complacement, ให้เรานั้น of being relaxed. We should be actively involved ให้ in เรานั้น God's work. กระตือรือร้นในการที่จะบอกเรื่องราวของพระเจ้าให้กับผู้อื่น Let me ask you again, are you fishing? ถามอีกครั้งว่า Are we fishing? Am I fishing? ตกปลาไหมเคยตกปลาหาปลาไหมตอนนี้ Do you know how to fish? Or do you know about fishing? แล้วรู้จักวิธีการไหม Do you even know the message of fishing? แม้เรารู้เรื่องราวที่จะแบ่งปันหรือว่าหาปลาไหม Do you even know the master fisherman? แล้วเรารู้ผู้ที่เป็นปราชญ์ในเรื่องการหาปลาไหม As He soon return, we will see that Jesus Christ will claim the fishes that we catch. ในช่วงเวลาที่พระเยซูเสด็จกลับมา Those เป็น fishes that are being caught by you เป็น and ผู้ me ที่ตกปลา in His soon glorious return. ลักษณะราศีของพระเจ้า And every eye shall see Him. แล้วทุกๆสายตาก็จะ And He will gladly say to you, "Well done, my faithful servant. แล้วพระองค์จะบอกว่าพระสัญญาของ Well เรา done, my faithful fisherman. ที่มีต่อท่าน That you have go out to go fishing to the world." ท่านได้ออกไปข้างนอกแล้วหาปลา I would like to challenge you this morning. ก็อยากจะท้าทายนะครับ
to give your commitment of being a fisherman, not only to know how to fish, but to actually catch fish. ให้เรานั้นออกไป If หา you ป are ลา committed to this ต้องเป็น cause, ผูกพันของเราต่อพระเจ้า would you show it by standing? ถ้าใครอยากจะออกไปหาปลาให้เรายืนขึ้น If you stand, it means to say that you are now a bona fide fisherman who would catch fishes for you. ก็ทางที่ยืนก็จะเป็นผู้ที่จะหาปลาหรือว่าหาคนหาดวงจิตวิญญาณให้พระ And เจ้า he will say to you, well done, my faithful แล้ว servant. พระเยซูกลับมาพระเยซูจะบอกท่านว่าสำเร็จแล้วพระสัญญาของเราที่มีกับท่าน God bless us. พระเจ้าโปรดพระพร